佛教慈济志工与天主教徒一起为穆斯林开斋，地点在社区的天主教聚会点举办。同时，为了减少宗教差异，约定好穿便服，气氛更轻松。门口前的大鼓也很有特色，是用社区回收的资源做成，这也是宗教合作的起源。由于慈济在天主教据点设置环保回收站，有机会邀约一起来为穆斯林斋戒月付出。除了马来粽，斋戒月期间日落后号召大家用餐的大鼓也是重要的象征，大家决定自己来做更有意义。Jadi seminggu ini kita mulai belajar bikin ketupat, mulai beli persiapan beli pita, lalu mencari tong untuk bikin beduknya pun kita cari di warga di sini. Kotak-kotak. Jadi mungkin umat Katolik sendiri sibuk dengan kegiatan agamanya sendiri dan mungkin Buddha juga sendiri dan di sini juga ada beberapa.除了开斋，也进行发放，给的不只是物资，更是一份尊重。Sama orang penduduk asli sini, sama orang kampung sini bersatu, biar ada gereja, ada masjid bersatu, tidak ada apa-apa.在巴旦，慈济志工也为斋戒月发放做访视关怀，虽然下雨，依旧挨家挨户送上物资券，并且谨守不在穆斯林前喝水吃东西。街长也发现拿到物资的家庭是一年比一年多。Meningkat. Dulu kan pertama muslim aja, sekarang campur non muslim ada yang bercampur.依循彼此宗教的仪式援助需要帮助的人，让传统的节日更加有意义。台湾新闻林彦龙、张明阳、何君毅，印尼报道。